Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja táiendor lesson 6, 6 nomboror lesson. He is, H E he, I S is, ibá itte no foribá ya. He is mani íte ói. Tóile S H E, she. She is mani íba ói. She aibóde maiyafualla, he aibóde morotfualla. He is mani íte ói, she is mani íba ói. Buijjó niya? Kiyal goríba no? This is Tuntun. Ibá Tuntun. He is a boy. He is a boy. Íte uggúa morotfua. This is Susu. Ibá Susu. She is a girl. Íba uggúa zerfua. Iín ezomate nodidde, iín beggúla onno mikká ezomate diya giyé, tolla buijjó no báiyain? Toó diya bóli hoiyé añáre. This is Shosho. This is Shosho. Ibá Shosho. He is a boy. Íte uggúa morotfua. This is AA. Ibá AA. She is a girl. Íba uggúa zerfua. This is Doten. Ibá Doten. Ibár nam Doten en hoibá saiyó, en no hoiyó no báiyain. This is Doten. Ibá Doten. She is a woman. Íba uggúa dhoóñr maiyafua. Woman goto háliya sobokor mazé ezomate diya giyíl, faiyó ki no faiyó hoiyé ekkána gorí. Lesson 5 ot. She is a woman. Íba uggúa dhoóñr maiyafua. She is a teacher. Íba uggúa mastorni. Cóñço átor I, boro átor I. Pig hoóde cúor, picture hoóde sóbi, fish hoóde mas. Onora acá gorí de buzí faijjó. No buzíle incáallah onora fusár loi faribá, 1 lak bar no, 2 lak bar fusár loi faribá incáallah. Añí cíña dibálla toiyar así. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.